A mir schalten elo riwwer an d'Kichen, well an eiser Kiche geet et esou lues awer sécher un d'Agemaachten. A mir soen iech elo, wien den zweete Finalist ass vum beschte Lëtzebuerger Hobbykach 2025. Kucke schonn emol eng Kéier riwwer. D'Chrissi ass do an natierlech ass d'Lisa Kurt och ënne bei eiser Jury. Lisa, et war bestëmmt net einfach fir se. Fro se alles. Ech menge mir maachen einfach eng Kéier kuerz den Tour, e bëssen d'Impressiounen. Pour vous, c'était la première fois maintenant en tant que jury pour le Hobbycar. Comment était euh, l'expérience euh, C'est une excellente expérience et je remercie encore Camille et vos équipes pour m'avoir invité. On a découvert des choses très très intéressantes. Euh, la passion de mon métier, ben, je vois qu'on euh, la transmet. Ces personnes qui sont là nous ont fait des plats vraiment excellents. Euh, je ne donnerai pas le résultat, mais euh, vraiment c'était c'est très compliqué en fait de, de choisir vraiment tellement c'est bien. Luc, bei dir hunn ech gemierkt, du bass haut wierklech beandrockt. Also ech muss soen, wann enker een vun den zwee keng ze dinn huet an ech hunn enker keng Loscht ze kachen, also dir sidd invitéiert ëmmer ze kommen. Also et war wierklech tiptop, et huet ee gemierkt, dass ëmmer erëm ee klengen drop gesat ginn. A wéi gesot, et bleift spannend. Isabelle, wéi war et fir dech? Du waars jo och schonn d'lescht Joer eng Kéier mat derbäi. Wéi huet sech dat Ganzt entwéckelt? Also geschmaacht huet alles. Déi zwou Entréeën, déi zwee Haaptplaten hunn eis geschmaacht. D'Tellere si mengen ech och gutt eidel ginn. An ech hu virun allem Respekt fir sech ze trauen dohinner ze stellen an a kuerzer Zäit esou eppes ze maachen. Éischtens sech unzemellen, fir dobäi ze sinn an et duerchzezéien, also an alles mat Lëtzebuerger Produiten, excellent. Steve, wéi gesäis du dat Ganzt? Ech mengen, jo, dat ass jo e bëssen däin Alldag an der Kichen ze stoen, respektiv organiséieren. Has du da elo hei och esou haut mei matgemaach? Jo, also ech muss soen, et ass scho vill Courage, wann ee sech hei histellt an da wierklech no deen no Programm, et ass net vill Zäit, mengt een ëmmer 3 oder 4 Stonnen ass vill, mee dat ass wierklech net vill Zäit, zemools deemno wat wat een ebe mécht. Gëschter war den Niveau wéi gesot schonn extrem héich, haut ass en nach eng Kéier eng gutt Schëpp besser wéi wéi gëschter. Ma de Michel an de Sven, ouni elo ze vill ze verroden, wäerten iech elo soen, u wat et geleeën huet, mee et war ganz, ganz enk. Also ech mierken, et bleift spannend haut, awer muer wäert et dann definitiv nach méi spannend ginn. Dofir, mir ginn eng Kéier zréck an d'Kichen, fir dann endlech gewuer ze ginn, wee muer derbäi ass. Jo, wie gëtt de Géigner vum Guy Kohnen muer an der Finall vum Lëtzebuerger Hobbykach 2025? Elo gi mer et gewuer. Komm, mer huelen de Bols nach eng Kéier. Christian, wou sinn deng Supporter? A Jean, wou sinn deng? Akustesch nach ëmmer e klengen Avantage fir de Jean, mee elo schalten ech bei d'Chrissi an eis Willy Pütz Kacharena. Elo gi mer et gewuer, wien dee Beschte war. De Serge huet d'Trophéeë prett an de President vun der Jury, den Direkter vun der Hotelsschoul, de Michel Lanners, seet eis elo, wien dann däerf muer an der Finall untrieden. Chrissy. Jo, also ech muss soen, hei an der Kichen hunn ech mech ee Moment ganz, ganz missen enk maachen, well hei ass richteg gebotzt ginn. Wéi ee gesäit, ass scho blitzeblank hei an ech mengen, lues a lues gi se e bëssen nervös. Si hu sech schonn eng gutt Béier zesumme gegënnt dowéinst. Wéi gëtt et da lo? Dat ass elo d'Fro. Majo, mir hunn eis et guer net einfach gemaach. Et war nämlech richteg schwéier, fir déi zwee Kandidaten do ze departagéieren. Den Teller, deen ech iech elo weisen, dee seet alles. Et ass alles giess gi vun deem heiten. Alles! Dat war perfekt. Duerfir giff ech dem Jon hei félicitéiere fir an d'Finall ze kommen muer. An e risegen Applaus, voilà, e risegen Applaus och hei. An duerfir ginn ech de Mikro elo weider un dech. Voilà. Majo Christian, eng schéin drëtt Plaz, wéi de Michel gesot huet, ganz enk, war schwéier fir se ze departagéieren. Bon, ee gëtt et leider, ee kënnt weider, een net. Hei ass deng Coupe fir déi drëtt Plaz, mat och engem schéine Bong vun 750 Euro fir nach eng Kéier bei eis ze kommen. Félicitatiounen an natierlech hoffe mer dech dann och d'nächst Joer nach eng Kéier erëmzegesinn. Da muss de bal erëmkommen, dat wier flott, fir dann d'nächst Joer eben dann déi Bronze oder déi Gëlden ze kréien, ne? Voilà. Villmools Merci. Jo, villmools Merci och all déi Leit, déi awer komm sinn, fir mech ze ënnerstëtzen. An dann, jo, gesi mer eis d'nächst Joer nach eng Kéier, da gëtt et da Gold, he? Jo, gi mer mol eng Kéier ganz schnell e Wuert afänke vun deem, wou da lo moar nach eng Kéier muss kommen. Oh nee, gell? Ganz schrecklech, ganz, ganz schrecklech, oder? Nee, gären. Et ass eben just dat, dass een net weess, wat ee mécht. An dat ass dat, wat vläicht e bëssen Angscht mécht. Jo, mee dat ass awer och dat, wat cool ass fir eis, well mär kënne méi matfieberen a mär wëssen och net, wat passéiert. Jo, ech hunn dat eenzegt, ech hunn de beschte Chef op der Säit an dat hëlleft mer alles. Dat. Oh. An ech weess och, wat et muer alles gëtt, ne? Ah, ech mengen eng gutt, eng, eng gutt Nuecht Schlof an nach eng Béierchen an dann, da geet dat muer, nee? Ech mengen, et gëtt net vill geschlof. Lo waarden ech op deen, dee Video an dann heescht et Cactus akafen an eppes preparéieren, ne? An dann schaffen, schaffen, schaffen bis an d'Nuet. Jo, ech mengen, dat ass dann och fir deen anere Finalist esou, gell Camille? Jo, ganz genee. Fir Iech kuerz ze erklären, also dat do war hir Kür souzesoen. Elo kënnt d'Pflichtaufgab. Firwat? Well mir de Frigidaire fëllen. Dat heescht, d'Jennifer an d'Diane sichen elo Produkter eraus, natierlech nëmme Lëtzebuerger Produkter, héich Qualitéit. Mir fëllen hinnen de Frigo, mir ginn hinne Saachen an schécken den Owend e Video mat all deem, wat dran ass. An da musse se einfach fräi Hand eppes entwerfen, fir domadder 4 Entréeën a 4 Platen ze man. Ech wier awer frou, wann eis Leit hei virdrun och nach eng Kéier der ganzer Ekipp vun der Hotelsschoul en Applaus kinnte mat op de Wee ginn. Jennifer, Diane, villmools Merci fir déi super Viraarbecht mam Leo, mam Ella. Si hunn Hand ugepaakt, fir dass alles wéi um Schnürche funktionéiert huet. Dat war einfach nëmme mega.